Rajastri khe ko khakluk borok de himo tam hi. Saimaya hai se khakluk borok pai phaimani ayango Omor bo thang phuru. A bai sanjak. Khe tamo hwnjanai. Thok bai chanai jang mui borok. Mui borok, mui borok. Mui borok, abo sa kotor se phai mui borok sana se. Agora se phai male. Agora 1200 taka keji. Sasana. 1200 taka keji. A kwthang. Thwi no kotor bo. Hai se ang khe a baji khai tongo, katla a baji chanai mui se ang mui rok kisa ya. Bai a bokhorok tei a kisa rijak mui borok. Phaibai kha, yango khe ko bangla, yango khe ko dal, dal bai mok. Ma kisanya, tamjani dongkha bohok hwnkhe yogo. Kes kes o cooker bo. Kisa kha hwnkhe no tei tamjani hai bo tamja hai wngkha tamjani dongkha. Yango sak bising bising hwnkhe kulum. Guys, hwnkhe ani tini phungni chamung ready. Oswkno tai kunu khlailiya, dal tongo, ang khe dal chaya bagwi naliya, phunukliya, hwnkhe guys, chamani rok phunukliya. Sakno jiche aswk. Wow, tini khe phainai. Nokha sommani mar wngkha. Phungo kisa khorai khorai rikha, kwtal sarigo. Baji tongo 4ta sarikni. Babu, hai! Are? Ha! Che! Numuna, bisi. Guys, nari ko watwi phai tongo. Nok andra gundra. Guys, baksa baksa parents rok bahai khe jani bwsa bwtwi no hai khe yakarwi rogo tongbai uanajago. Hwnkhe town o bwsano porina phainai, aswk khe lila rok nugo borok rokni sanani mote ya. Bwswk wngma borokni age rok 17, 18 rok wngma. Single rok bara tongo, buma bupha sala parents. But bara o hinkhe chwla phaio, bwrwi phaio hai se. Kene khe abo kwrwi hai se chwla rok bo saichung tongya, bwrwi rok bo saichung tongya. Nogo hinkhe saichung tongwi sao, but bara rogo hinkhe daily by daily chwla phaijak, bwrwi phaijak hai se tongma wansa tongma Tripura. Ang tongmani jaga bo haino, oro hinkhe wansa side phai tongkhe Tiprasa rok. Salo ekdom olpo boyos boyos. Porinani phainai hai khe tonglaio, chalaio. Ma abo kunu sure kwrwi kaijaknani, just tamo sanai. Bwkhani naimung paiya sakha se. Olo hwnkhe kari phan thangman hai se, kari phan thangman bo abo sure kwrwi. Hwnkhe hai khe bwsa bwtwi rokno yakar jor mansiya, baksa hwnkhe ba porinani phainai bo. Drugs khur, nesa khur wng thango, toma chwla toma bwrwi. Ang bagwi parents tongna nango. Buma bupha sara bwsarokno hai khe bara ta tonwi baidi. Belai hamya wng thangbai o bwsarok. Toma bwrwi toma chwla jotono nukta. Hwnkhe guys, ani vlog rok ang rimya wng tongkha, kisa busy, pora bai ani bwsani exam, half yearly exam suru wngnai tongo, March ni 5 tarik thaka, abagwi pora o mang, pora o mang, tei ani sak bo cheya, allergy bagwi tongkha ani, bichu pai tongkha. Ekdom chaimya, allergy ni bagwi kunu phano chaimya, ekdom bas khai ma chao, aboni bagwi sak durbol wng thango, sak, tamo sanai pressure rok, BP rok low wng thango, chaimya nwngmya ani phari, yang bohok hinkhe yogo, mai khuyo, yang mai khe chaimya, chana mote mui ani kunu phano kwrwi kha, bebak no bas hinkhe chaboni ani sinus allergy bario, mokol motok bo haichugo, hinkhe sak bising bising lumo, sak ekdom durbol wngo, kosto wngma bagwi kunu vlog rok khaina muchungya, hinkhe tini kisa khaikha. Ani reach down thang tongkha YouTube ni ha bagwi. Salsa rinai sapta kaisa pora rok phano rima khe chakhamu. Sapta kaisa bara wng thang kaimani rijak ya haino wngkha. Short rok rinai o Instagram theka download khaina aro hinkhe shortcut ba aswk abo khaina hinkhe haino jaga jaga kisa haino 5-6 minute ni bagwi, 10-15 minute bagwi phano time nawi haino kisa reels rok khainai jago. But success wngya YouTube o wngya, viral wngya, short video thaya, maya, reach down ekdom. Hwnkhe guys, tabuk khe eko sarik ni boro chana nai tongo, thwi bachai nai thaichuk. Hwnkhe omo ang mwtai ri mansi, tabuk chagrana nainai. O tola belai jala no. Chwng bara change khaina hin tongo. Ani papa ni exam paikha khe. Guys, side mo bisingo kaham no na kosok. Kaham hinkhe, tamo sanai. Ani life bo kaham wngnai, hamya ani life hamya wngnai di. Wow, kaham. Mane ani life kaham wngnai asi. Life bo kaham wngnai, hamya khe nungya asi. Wow, motok bwsla bwsla chana hai khe. Chaya kho, kaisa raina ani papa no chanani. Wow, kaham de. Wow, ting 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 ting. Ni chanya lagi na dusung, ani papa jano kaisa. Harga yaw nang suka. Hingke guys, nugya mokol. Chaina gana bwchlwi hingke thaichukni bwchlwi chanani belai aram nangjago. Hingke jero thaichuk chakha khe ang bwchlwi chama song. Hingke aswk mwkhwrwi chaimaya. Ei. Nari bo hani bwsang kisa mo lomni masa hai philip phalak philip phalak nang hadi. Guys, hingke phungo ani bwsang kutuk paijak tang hai rang magana. Thaichuk rok paitwi pai hinwi hinkhe bosomo natural mani hinwi sao hinkhe, hinkhe khali rok bo mani ba bising rogo kola rok hinwi hinkhe para rok thaichuk natural. Hinkhe mane khagi rok muphur mani ya ta hachal ni sopai mani ya mo Tripura ni no hin chaina gana. Panjab mo yang. Ani papa ni mukhang lajuk se bo bel lachijak, lachijak. Sob chana khaidi he. Kusub di. Acha hingke vitamin C fruit chaimaya ani. Laji baru o. Epan tini kisa humui bwtwi doctor thanai tongo. Bwtwi pai thangkha hingke barai tongkho ani allergy rok. Belai sak kosto tongo lumo hajugo. Kun phan chaimaya yang bohok hingke yogo yang sak hingke durbol wng thang hai se. Hingke tabuk bwsani exam choli tongo, choli tongya cholinai hingke aboni bagwi bo belai no hard work khai tongo pora bai hingke vlog rok rijak ya hadi pura down thangkha. Tamno rwnai daily mai. Tamo sanai, samungni somoi rogo rinani bo sombhob ya. Sago duty ya bagwi kunu phano khlaijak ya, edit rok khainani selo o. Haino Instagram o simi haino readymade kisa reels rok try khainai jago, yang short rogo rini hinwi, but success wngya. Sakano kisa kaham khai chaimani nokha. Tabuk khe phaijak sanja jorao kisa homeopathy doctor phunukna bagwi, hinkhe light khai tongwi jaknai, video khaijakliya. Guys, doctor phunugwi phaikha, tabuk khe Radhanagar o. Apple paimai tongo. Packet pero do. Guys, iko ani papa cake chana mwngjak hwnwi. Cake nana phaijak. Tam tam tong hari ko. Nai na kai kai papa lang cake. Hai guys, kwchang mani. Bwswk kwchangwi nangkha. Kwchang mani. Ta sabaikha. Kwchang ma bothrai ni, kwchang ma bwkhanai. Cake. Cake. Sibra nani buka kasa sibra jang jang. Sanja jorani ko chanai tongo cake yummy yummy khai. Chai phunukdi mama. Rik sumjak ya khujurui tongo. Raijak ma de bo are rik sumjak ya ni se. Oh, kuno are ang chai phunuk se ono. Yummy. Cake favorite hai. Cake lover. Guys, thokmani, thokmani, moyo mono hai 5 kg, 5 kg rok saichung sakhi mana. Sponge cake. Nok rok khlai khe aswk sponge wngya hai tamni hai. Mo bisi sponge.